Цӕгат Кавказы форум Машук 2018-ы директор сси Дмитрий Донецкий. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты инфорум архайджытимӕ уыд фембӕлд. Ӕрдзырдтой дзы, ацы аз форумы цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн, уыдоныл. Стӕй проекттӕ раст куыд ӕмӕ цавӕр ахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ аразын хъӕуы, уый тыххӕй. Дмитрий Донецкий куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у форумы гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, цӕмӕй сӕм фылдӕр фӕсивӕд се ргом аздахой. Кӕд дзы раздӕр ӕрмӕстдӕр Цӕгат Кавказы студенттӕ архайдтой, уӕд ныр ахӕм фадат фӕзындзӕн Уӕрӕсейы кӕцыдӕр регионтӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Машукы ног директор радзырдта, форуммӕ уазджытӕй чи ӕрцӕудзӕн, уый. Мӕнӕн дӕр ныр фӕсивӕдӕн дӕр республикӕйы дӕр пайда куыд уа мӕ проект ёйы мӕ хъуыдыйы. Мӕнӕй уӕлдай ма дзы бирӕ фӕсивӕд ис, бирӕ пайда проектимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иуылдӕр куы сӕхиуыл куы бацархайой, уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ къухты йӕ хъарутӕ къухты бафтдзысты. Не ппӕтӕн дӕр пайда уыдзӕни уый.